Hurian ni Tuhan nanolongan di bagas sa Tuhan Yesus Kristus tapasada rohatta martangya kita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhu na roha. Ima mga ramoti ati-ati do pikiramuna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Atani Tuhan na mamakuling hita dia pala partikenon. Dia nek san buku Galatia bidu tulu ayat 20 sahat ayat 20 sia. Rahmahita jaha omahata ni Tuhan. Alay tagan soha porsyaom tarhurung dohita di bagasan patik jala dihisu managam ha porsyaon nanaing patadahon dope asa gabe songon si parorok do patiki mabuak kita tu Kristus asa sian ha porsyaon hita di pitori alay dung roha porsyaoni dangbe ginonggoman ni si paroroti hita ay saluhut dohamu anak ni debata marhite-hite ha porsyaon di Kristus Jesus ay Kristus ido di parulosok kamu sudi hamu naung tadi di tubagasan Kristus dang mardia ibardisi Yahudi manang Yunani hatoban manang anak mata bawa manang paropuan ay sada dohamu salu na di bagasan Kristus Jesus alay anggo Kristus na punahamu pinopar ni Abraham dohamu atong jalapanian manghuton bagabagay ido pajahon na huria nanolongan di bagasan Kristus Jesus sada semboyan na adong di negaraton di dokon bineka tunggalika na marlapatan mai walaupun berbeda-beda tetap satu jua molo tabereng sian semboyan di bagasan negaraton berarti adong sada pengakuan ia negaraton terjadi akap perbedaan berbeda suku, berbeda ras, berbeda provinsi, berbeda bahasa, bahkan berbeda agama. Di bagasan perbedaan ini, di igi pamaretta do, asa unang gabi perbedaan ini, mabahen saluhutna, merbada. Asa unang gabi perbedaan ini, maban saluhuna marsihosoma ala justru perbedaan ini di igil do asa boy marsipaturean asa boy marsitukolan bahkan asa boy saling melengkapi satu sama lain ala jujud do manginang nenolongan di bagasan Yesus Kristus gudang do jolma dipakai do perbedaan non lau mangalului parutung atau dirina dipakai do perbedaan non lau pasiak siya akadongan jala sarubang maon di situasi nani adupan ni halakaris tenadong di galatnya takas sarupa do nasida karistan sarupa do nasida maka porsya Tuhan Yesus Kristus alai halakariste nasian horong Yahudi beranggapan do nasida na toho nausida na poli nasida na usipto jela dia tong nasida do naso na di horong Yahudi akakaristen palsu ido ubahe di do nasida asa dapok mu haluaw asa dapok mu lasniroha asa gabe anak mata ho jela asa gabe paniak ko anak ni si Abraham di baga-baga ni dibatai ikut ulah no mudo patik ni dibata ikut ulah no mudo patik di si Musa patik di si Musa do dalan madapok baga-baga patik ni si Musa do gabe dalan madapot haluaw
sadi pitori nasida diri. Sadidok nasida noto. Sadidok nasida patik odo gabe parhitia. Madap asini rohani debata. Di paruan apostol Paulus masaluh. Di boto ibana masaluh. Aleni molopola nunga di boto ibana di pasok bu ibana. Gabe asisiga do tujuannya. Ido badir takas di pasingo apostolina sida. Saluhuk na jolma gabi pania dia raja ni debatado. Dan ala na mangulaho pati alai ala ni haporsya maka porsya Yesus Kristus. Bahkan di do ibana do pati kisah si tong na gabi si paroro doi. Ahado lapatan na si paroro. Hobar tuhatan ni debata dia pada partikenon. Takas idokon anggo patiki gabi si paroro. Berarti marhite-hite patiki gabe dia tusi saluhuk na jolma dalan do lomoni rohani debata. Marhite-hite patik diboto saluhuk na akajol mana porsia. Dia do nade hasil gohod debata. Dada patik gabe parhite yang madapot haluan sian Yesus Kristus. Alai patik gabe parhite yang mangatusi dalam dosakap ni debata. Patik gabe perhitian mengajari jolmai maboto asini rohani debata na pinatupan ni Yesus Kristus. Ido bahen na dilo apostol Paulus alai anggo patik gabe si parorok do. Mabuat kita tu Kristus asasiani haporsiap kita di pitor. Nah, nabangit dilo apostol do musen ang tunasida. Ia saluhuk na dosa sitong na madapot tahaluahon na pinatupa di bagasan Yesus Kristus. Ido ubahan na do ibana di bagasan ayat 20 nomi. Ay salu na do hamu anak ni di bata marhite-hite haporsiaw. Buasa salu na hita gabi anak ni di bata. Ala na salu na do hita tardidi tu bagasan hamatian na pinatupa ni Yesus Kristus. Ala nunga tardidi hita majalo haluaw na pinatupan ni Yesus Kristus marhite-hite hamatian na nunga disesra Yesus Kristus saluk na kadusata berarti gabi anak ni debata do hita. Molo nunga gabi anak ni debata hita dan adong bedisi perbedaan antara Yahudi do Yunani manandang adong bedisi perbedaan antara anak mata do anak hatoba. Antara bawa do perempuan. Sudenang do nunga dipasada di bagasan asini roha. Na pinatupan ni Yesus Kristus. Sudenang do ditobus. Sudenang do gabi imadijo gabi panea. Dia raja ni debata. Ala nunga salu na hita ditobus. Marhite-hite Yesus Kristus. Dan adong be ibarta satu sama lain. Semuanya menjadi satu di dalam Yesus Kristus. Maka perbedaan itu mungkin perbedaan secara suku, tetapi perbedaan itu tidak menjadikan kita untuk mengatakan bahwa aku lebih baik daripada orang lain. Perbedaan itu tidak lagi menjadi sebuah pemisah. Karena di dalam iman percaya kepada Yesus Kristus, hakikatnya semua disatukan di dalam penebusan. Hurian yang di bagasan Yesus Kristus. Hobarto jahan dijamita na sa tuhita dia pala partikianon. Idok tuhita gaduk marsada saga. Gabi anak ni debata marhite-hite haporsya tu Yesus Kristus. Buhado anak ni debata na porsia marhite-hite Yesus Kristus. Dapat julus sahalin ng takas di pasa tuhita gaduk marsada sada. Ala na anak ni debata do hita di bagasat asin ni rohan na pinatupan ni Yesus Kristus. Berarti salut na akka anak ni debata dan adong be di bagasan nguluna patupahot perbedaan na nang mamitori diri na madodongan na salah. Ala na salut na dohita anak ni debata nang ditubus di bagasan Yesus Kristus. Jangan ada lagi untuk memisah-misahkan diri. Dan jujur terjadi bagaimana? Jujur itu terjadi di bagasan haporsyaut tanah mangulu dia pala partikan.
terjadi pengelompok-pengelompokan. Adong do nama dokon horong na hami do imasen pendiri gereja. Adong do pengelompokan dakan jul manamora. Adong pengelompokan ibarat na cenaka keluarga parhalado kan mas. Tetapi lewat firman ini kita mau diingatkan, kita semuanya satu di dalam Tuhan. Karena kita semuanya satu di dalam Tuhan yang dilakukan oleh Yesus Kristus, satu di dalam iman, maka yang menjadi sebuah perbedaan bagi kita, bagaimana kualitas iman kita. Maka setiap orang yang percaya, salutna jumana porsia, tu Yesus Kristus ikut dipataridah untuk perbedaan yang ditubus Yesus Kristus. Dan sarupa behita dok portibion. Dan sarubang behita dok portibion. Ala nang sarubang behita dok portibion. Berarti naik kota patudu di bagasan parngulot tak parbuai ni hapor syarta. Maka perbedaan kita adalah buah daripada iman kita. Jangan sama iman kita dengan orang yang tidak percaya kepada Yesus Kristus. Hal ini dinokku di bagasan Roma 12 ayat 2. Jala unang gabe sarobak kamu na portibion. Ale gabe ibaru mahamuna. Dumuba pikiramuna asa tau manibang lo monirohan di bata. Ima nauli nahinalason do nasun dingkan. Yang pertama sekali, orang Kristen, orang yang sudah ditebus di dalam Yesus Kristus, orang yang sudah mengatakannya, aku sudah percaya kepada Yesus Kristus. Dia tidak melihat perbedaan ras lagi. Dia tidak melihat perbedaan kedudukan jabatan. Tetapi dia justru mempertunjukkan perbedaan kualitas imannya. Dia tidak sama lagi dengan dunia ini. Dia tidak sama lagi dengan orang yang tidak mengenal Tuhan. Itu perbedaan tamangina. Perbedaan di jelmana porsia. Ikut tarida. Sian parbudha porsia. Contoh sederhana. Molo portibion. Jujur dope membalosson hobar tuaka dan ulana. Alai anggo kita. Akan aja. Akan orang dinggan. Na dipatu pajol matu kita. Eko tabalosson do. Merhiti-hiti akan adikkan. Jangan membalaskan kejahatan dengan kejahatan. Tetapi balaskan kejahatan dengan kebaikan. Itu perbedaan. Dangala di pakaian. Dangala di hepeng. Udah kita berpikir soni. So kala Yahudi detong nasi dah hami do na pinopar ni si Abraham. Hami do na jago do kala asing. Gabi dalam nasi dah pasya si akadokana. Tetapi kita tidak demikian. Justru perbedaan orang beriman adalah ketika dia mampu mengasihi sekalipun kasih tidak ada lagi. Mampu mengampuni, mampu mencintai, mampu berbuat baik di dalam kehidupan sebagai bukti bahwa dia sudah berbeda di dalam Kristus Yesus. Napa dua hona manginang menolongan di bagasat pada Yesus Kristus. Marhite-hite jami tahun nang di paingot tu salut na hita, salut na jolma na porsia. Iko mangulahon patik hataridan parbuin ni haporsiaw. Mangulahon patik hataridan parbuin ni haporsiaw. Dada patiki gabedalan madapot haporsiaw. Alai ala nang porsia do hita saluhuk na di bagasan panobusyon ni Yesus Kristus. Gabeta ulah patik. Namar lapatan ala nang porsia do hita ikoni mataulah lomoni rohani di bata. Unang tadokon porsia hita tu Yesus Kristus alai talaos ya kapat ni di bata. Margabu sita mangoto-oto hita tapersuada di bata dan takahari koton akan natuat-tuata margajang dilet rokan asing. Saulak naik. Ala ng porsia do hita di bagasan panubusyon na pinatupan Yesus Kristus. Hataridan niya porsia tay, tarida ma moloy mataulahon akapatik, iya patik, imadalan do lumoni rohani di bata.
parhitian di debata patu dolo mo di rohana. Dan gabi patikin na paluahon, tetapi patik itu yaitu sebagai gambaran iman kita. Nah, amang inang nenolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Gudang do jol masonario di etong iban ala ni haburjon na. Molo nga burjua udah manak kwa udah mangototo yang ngaulah 50 patikon. Berarti nunga dapat tuhaluaw dang songoni. Molo da porsia ho Tuhan Yesus Kristus. Ale molo nunga porsia ho Tuhan Yesus Kristus. Ido dalan ni debata paluaw ko. Jalatarida may molo nunga diulaw ko saluh na dalan do sakap di debata. Na parpudi sahali marhite-hite jami taon nang di pasah tu itagan marsada-sada. Jolma nang gabi anak ni debata di bagasan parngolon na ikon diulahon iba nama akan adinggan hobar tulo mo ni rohani debata. Ikon porsia may ibana do anak ni debata. Ibana do panian di baga-baga di debata. Maka ketika kita sudah percaya bahwa kita adalah panian mangyutun baga-baga ni debata, majalo baga-baga ni debata, tabahobar dirita tus. Wana tadokon gawi paniak kita di harajan ni debata. Alai akka ulaon naso na dinggan taulaw di bagasan parlo. Songon sada carita mungkin tayo do pinamanginang. Di tahun 2020, tepat na tanggal 25 Mei, adong do terjadi sahalak di Amerika Serikat nga berkulit hitam na margoar si George Floyd. Ibana dipamate sahalak polisi si kaupi berkulit putih. Nah, dumate ibana si Georgion terjadi matuntutan di Sudina. Buasa pola sampai mati ibana ala ni sugud ni roha di si saupi ima polisi na berkulit putih tu berkulit hitam. Dia tong ibana layak do berkulit hitam pamati. Terjadi demon besar-besaran pada saat itu. Bahkan ditiki nanaing dibuan si George Floyd tu berbedaan. Gudeg kijul mana marholong roha. Nomor lapatan amanginam mulu tapak keduk perbedaan nyaka kulit wakana asing. Di bagasan parnguluan gabe sisi gabe. Alini ko tapak kedo perbedaan na patudun aka asing ni rohani debata. Dan gabe perbedaan na mabahik kita mabadha sisika. Perbedaan orang beriman adalah ketika dia berbeda mampu terus mengasihi, mampu terus mencintai, mampu terus menolong sekalipun dia merasakan ketidakadilan dalam kehidupan. Amin martanya kita. Moliate ma sobarohanami tuho ali Tuhan debata Jehovah di asidot holong ni roham na totong dilehom butu bagasang ulu nami. Nunga tarulihan marhite-hite hatam dia pala partikyanon. Takas di pengot to hami. Ya hami saluhut na. Nang ditubus di bagasan Yesus Kristus gabi sadado hami. Doa kadungan nami di bagasan panubosyon ni. Ajari hami. Asa totong makanguluhon panubosyon di bagasan holong ni roha. Ajari hami asa pataridahon panubosyon ni. Di bagasan na olo hami mangulawon patikmu. Asa marhite-hite takas tarida haporsyan nami. Haporsyan na mangulu. Haporsyan na manguli Tuhan di bagasan ulo namin si ganupari. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami ito dopamu. Amen. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamasu-masu hita saluhut.